Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй йӕм ӕрбацыд 23 адӕймаджы. Се хсӕн бирӕ сывӕллонджын ныййарджытӕ, Беслӕны теракты чи бахауд, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ фатермӕ бирӕ рӕстӕг чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ахӕмтӕ. Фылдӕр курдиаттӕ уыдысты материалон ӕххуысы тыххӕй. Битарты Вячеславмӕ ма ӕххуысмӕ бахатыдысты амалхъом адӕм дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, курдиаттӕ ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты. Битарты Вячеслав ма фембӕлд Сланты Арсенымӕ, Ӕлбегаты Зелимимӕ. Уыдон сӕ ныййарджытимӕ загътой бузныг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕрыгон лӕппуты хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй не каст, уый тыххӕй. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы Ӕлбегаты ӕмӕ Сланты бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууыд тынг бирӕ адӕм. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон тӕрхондон уынаффӕ фӕфӕлмӕндӕр кодта. Апелляцимӕ ӕркаст ӕмӕ лӕппутӕн ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон баивтой дзырдӕн ӕмгъуыдӕй. Если был чем-то вам был полезен, то приятно. Но самое главное то, что ребята сегодня ну, судьбу не сломали, если можно так сказать. И ребята на свободе и могут дальше заниматься своей судьбой сами. Чего желаю вам, ребята? Ныййарджыты фӕндиаг уыд. Ӕнӕ дарддӕр уӕ ныййарджыты зӕрдӕ цы уыдон ӕрцӕуӕд.